An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, tod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Bueno, matug ang oras na kunyan, 3 minutos pasado alas 9, ni na pagkaaga sa lang pumahalaw yan sa tuyang programang Bicol Connection. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Mga tugang maray na pagkaaga, giraray sa Indugabos, welcome digdi sa programa Mauran-Oran na Webes na pagkaaga at sa 13 kan bulan na Hulyo 2023. Good morning, giraray po mga tugang, mag-irimanan kita abot ng 11 o'clock ni na pagkaaga. Siyempre sa mga impormasyon, mga issue kanal daw, pag-ulay-ulay niya to kan mga napapanaw na baretang yan. Asin report sa haliman sa tuya mga pagiriba, mga Radyo Ronda patrollers ngunyan. Kamusta po ang nabilog na Ringgonada area, binabagunas kita ninuran. Digdi po sa may partikan Luzon. Asin Visaya, Solipokan, pinagbabantayan na route nin panahon po mga tugang. Pero aram po nindo, pag-araw kining panahon na mauran-uran, medyo malipot, sira magturog. Abo ko na kunta ng magbangon ka subago. Mayo kitang may ginibot na obligasyon mga tugang. Kaya welcome giraray digdi sa programa. Kaibanan ko si Chief Engineer Abilindon Turalio and si Engineer Chaboy na Aubrangon yan. Si Ricky Sagayap sa main control and si Jimmy Guanzon duman sa transmitter side. Malipot dyan, Jimmy. Taga kayum-yum na sanata, medyo malipot dyan sa kahiwasan kan transmitter. Pati kita, nakapatos mga tugang ta, habo kong mabasa sa uran. Pasiring digdi po sa tuyang trabaho ngunyan. Kaya patos-patos pagkakita ngunyan. Okay lang yan, ano? And kami man po mga tugang na antabayanan, nadadalan po sa moyang mga platform, Facebook account, Twitter as in YouTube channel. Sa bayan man po kaming naantabayanan sa 1332 sa Pihitan, kansayndo mga transistor radio AM band po kami mga tugang.
Ayan po ang pinaka haloy ng AM station digdi po sa Rinconada area. Ini pong RPN DCKI naabot sa ngunyan. Nagtatanog pa man giraray minsan narautan sa kuyang buot igwang na message na ano nga ya tatanog pa man giraray nagtatanog pa man nga yan ay sabi ko iyo tano phone kayo abot ngunyan hindi ngunyan kaya kadakol nanin mga radio station na mga lalo na sa mga FM band mga tugang. Malata may mga illegal na FM band na nagtatanog. Pero kami, phone kayo abot ngunyan, an sa muyang prangkesa, dagus-dagus po yan. Ko hoben pa ako, nagdadangog na ini mga tugang. Kaya nagirumduman ko sa mga pigdadangog ko digdi kayo ito. Kan na panahon si Ka Hernan Orandain, say pa to, si medyo dardako lang boses. Tagabuhi. Pati si Cha nalingaw na. Bert Salamangke, saka sa pamusong babae si Bert Eriola. Yun. Kaya phone kayo to abot ngunyan mga tugang an RPN DCKI. Dagos-dagos ang paninerbihan po sa inyo ang pag-service sa inyo ng mga dekalidad, bakong bias na mga impormasyon, ta kami po bakong kaput nin politiko. Di ba? Yan ang katotohanan sa likod kan katotohanan sa RPN DCKI. Ngunyan, nag-upgrade naman po kami taan sa moyang transmitter, depende orag na mga tugang. Taan sa moyang tower sa antena, iba na, bakong araw kayo ito, banakong langkaw. Duman San Juan. Pati sa TV, ining pinakaenot, digdi sa Rinconada area. Kaya minsan ako nakukulgan sa buot. Ano nga yan, nagtatanog pa yan. Siyempre, magdangog ka. Digdi mo madadangog ang mga bakong bias na mga pagtukar kan mga bareta. Ano? Kaya sana iribanan pa man giraray kita mga tugang. Abot pa sa apo kan sa apo sa tuhod, baka igwa pang mga masunod digdi na mga ma-announce. O malay mo, an apo sa tuhod man ni Engineer Chaboy na obra, yun naman ang technician digdi. Pag-abot kan panahon. Kaya habang nabubuhay, may hininga, may RPN DCKI TV10. Ayan ang katotohanan po kaya. Kaya salamat, sabi sa kuya, ay iyo po nga ya. Kuwasan na ibaling ka mo sa gabos mga FM band mga tugang, ano? Megahertz, ano? Iba man ang kilohertz. Pero ang original, kilohertz. Nakulang pa man sa mga FM digdiked to. Pero ngunyan, aros dawa sa inbaga, nagbuburutwaan, dawa mayong prangkesa, mayong permit, nagbubutwaan na FM station. Diyan nga ni sa Albay, alanganin sa frequency, nagtatanog. Saan ka man makakuha kayan mga tugang. Kaya malay nindo, kami man pag-abot kan panahon, kami igwa naman in FM radio station ng RPN DCKI. Bako po yan imposible. Maabot ang panahon, siyempre, depende yan duman sa mga bossing mi sa taas. Pero pinag-iisipan na po yan mga tugang. Maniwala ka mo talagang mangyayari yan. Ano? Kaya yan po. Medyo minsan nakakabasa ako. Nagtatanog pa man nga. Ay ano man. Ay nako talaga. Oo. Minsan nagtatarampa. So hali man digdi. Nakon mayo nga ni digdi. Di man sinda nakanood. Ngunyan. Inda. Bala ka mo. Ay nako talaga. Sige mga tugang. 10 minutes na po makalipas na oras na alas 9. Hindi na pagkaaga. Abot po kita ng 11 o'clock sa mga informasyon. Digdi po sa RPN
DCKI. Maybe. Salamat sa padagos ng unya na nagdadalan sa Facebook Live kan RPN DCKI ha. Nagpupuon-puon na baga na likes, mag-message. Thank you very much. Sige lang po. At yaon kami digdi, yaon man kamo dyan, bahala na po kami sa mga informasyon na samuyang pinagpreparar para po sa indong pagantabay ngunya na Huwebes. Dawa mauran-uran, tamang-tama, dyan sa nakamo sa indong harong ta, kuyan, day kamo magparapabasa ta baka magkahelang kamo ha. Basta importante, pakusugon po nindoan sa indong resistensya ha. Okay, makatugang sa mga informasyon at yan, matauman kita ni Bareta, mapadapit po sa magiging kamugtakan kan na panahon, lalo na po ngon yan na aldaw mga tugang, aramon niya to yan sa paagipukan na pag-asa. Tan sabi ka ni ba, ano daw ngaya, may bagyo kita ngon yan. Actually, igwapo nin route nin panahon na naglaog po mga tugang sa Philippine Area of Responsibility. Kaya sa advisory mga tugang kan pag-asa, kung ano niya to ang pinaka latest update kan kamugtakanin panahon. Dumanin ni mga tugang sa may 180 kilometers northeast of Virac, Catanduanes, o kaya 400 kilometers east of Infante, Quezon po mga tugang. Ang route po nin panahon. Kaya kita po makakamati nin pagpara uran-uran. Pagpara uran-uran po digdi sa Southern Luzon. Mapanganuro na kalangitan na may mga mga pag-uran, pagkitkilat, pagdaguldol, mamamatayan sa Bicol Region, Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, maluyabot sa katamtaman na Duro, Sali sa may easting party asin man sa westing party kan sa tuyang nasyon, banaya dabot sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan po mga tugang. Kaya day po mahandal ta normal man po ang sa tuyang magiging kamugtakan kan panahon dawa nga ni naglaog po si naglaog po si route nin panahon digdi po sa tuyang lugar sa may parte kan Catanduanes po mga tugang. And mauran-uran ngunyan. Mauran medyo talagang nagpapadagos ang pagpara uran-uran digdi po sa tuyang lugar po mga tugang. Madali naman po ang eleksyon at yan pag-urulayan niya to yan mga tugang. Ano ang dapat gibuhon bago mag-file ng Certificate of Candidacy? Dapat sa mga ma-file, siguraduhon na kamo kwalipikadong magdalagan. Yan po ang patanid kan Commission on Election po mga tugang. Kaya dapat hilungon po nindo marhay kung talagang kamo qualified mga tugang na sa nasabi ng eleksyon sa barangay. Importante po yan at ngayon yan pag-una nindo basta na sanang mag-file din na Certificate of Candidacy mga tugang. Aramon muna niya to ang magiging kamugtakan kana sa tuyang panahon daw ngunyan digdi sa tuyang programa aber daw si Patrick Del Mondo
weather specialist mga tugang. Weather update. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Huwebes, July 13, 2023 at narito ang ating latest weather update kaugnay sa magiging lagay ng panahon para sa araw na ito. Sa kasalukuyan ay patuloy ang ating monitoring dito sa low pressure area na huli nating namataan kaninang alas 3 ng umaga sa layong 295 km sa may silangan ng Infanta, Quezon. Itong nasabing low pressure area ay mababa pa rin yung tsansa na maging isang bagyo within the next 24 hours. Ngunit inasa natin na posible itong lumapit sa may bahagi ng Aurora, Quezon at sa may Camarines Norte area kung saan nagtaas tayo ng weather advisory kagabi ganap ng alas 11 ng gabi. Inaasahan sa mga nabanggit na lugar ang malalakas na mga pag-ulan dala nitong low pressure area. At samantalang umiiral pa rin itong southwest monsoon o yung hanging habagat sa may southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya naman dahil sa pinagsamang epekto nitong low pressure area at ng hanging habagat, inaasahan natin na sa buong maghapon ay magiging maulap yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa bahagi ng Luzon, Visayas at gayon din sa may western and northern sections ng Mindanao. Pinag-ingat po yung ating mga kababayan dyan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil na rin sa posibleng malalakas na ulan dala nitong low pressure area at ng hanging habagat. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw dito sa Kalakhang, Luzon, inaasahan nga natin na magiging maulap yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, especially malalakas yung mga pag-ulan sa may Aurora, Quezon at sa may Camarines Norte sa buong maghapon. At posible rin yung malalakas na mga thunderstorms, especially sa hapon at sa gabi sa nalalabing pang bahagi ng Luzon kasama na dyan yung Metro Manila. Ang agwat ng temperatura sa may Lawag nasa 26 to 32 degrees Celsius, sa may Tuguegarao ay 24 to 32, Baguio City ay nasa 17 to 23 degrees Celsius. Sa may Metro Manila at sa may Legazpi, ang agwat ng temperatura ay nasa 24 to 30 degrees Celsius. Sa may Tagaytay ay nasa 22 to 28. Puerto Princesa at Calayan Islands, maaaring umabot ng 30 degrees Celsius. Okay, mga tugang, yan po ang pinaka-latest development kan low pressure area na binabantayan na yan dyan sa may party kang Infanta Quezon, 295 kilometers kan Infanta Quezon, mga tugang. Lagay na sa data, makakamati po kita nin maghapon na pagpara uran-uran mga tugang digdi sa tuyang lugar. Pag-arog talaga kining may route nin panahon mga tugang talagang kadakol po kan ko yan kan naapektaran. Bako sa nadigdi sa tuya pati dyan sa dyan nga ni sa Quezon City, sabi ni Liham Poncio, maulan na mga Sir June watching from Quezon City, maulan man duman mga tugang. Pati duman sa Bataan, sa Mariveles, sa Mauran, para-parehasan sa tuyang namamatayan digdi sa Bicol Region. Kaya normal na po yan ang pagpara uran-uran po mga tugang. Ano? Sa tuyang baretaman ko niyan, update daw muna kita kan Mayon Volcano. Aros sa dalisdis po kan na Mayon Volcano, nagagrabe po ang alpog. Gusto sabihin, ini po darakan darapukan ababa kan mga batuasin lava mga tugang. Maibog po an abo, ha? Lalo na po duman sa may tahaw na porsyon kan bulkan ngunyan. Kasubagong mga alas 5:45 ni na pagkaaga. Haros duman sa may party kan Bigaa, Barangay Bigaa, Legazpi. Mahiling mo talaga, grabe po ang alpog. May bugpuan abo sa tahaw na porsyon kan bulkan Mayon mga tugang. Pag kuya na, pag medyo banggi na, nagbabanggi na, nag-agaw na po ng diklom, may limor, garong yelo, dilaw, ang kamugtakan kan bulkan Mayon po mga tugang. Sabi po kan, nag-message sa tuya, sir, medyo ngaya kuya na maray so day kong gayo nga nadangog. So bareta kan na pag-asa. Nasa may parte po yan kan kan Infanta Quezon, 295 kilometers. 14.9 degrees
Celsius. Hilingon na lang po nindo sa kung may kalendaryo kamo mga tugang. Pero digdi po sa Volcan Mayon po mga tugang, alert level number 3 pa man giraray duman sa mga yaon dyan sa ibang lugar. Kana Pilipinas, alert level number 3 pa man giraray. Halangkaw ang aktibidad mga tugang. Medyo haloy ang pagbabakan laba. And igwa na po yan in laban in 2.8 kilometers duman po sa Misigali. As in 1.4 kilometers sa Bonga Gali. As in ang pagbaba duman sa may Basod Gali abot ng 4 kilometers hali po duman sa crater kana sabi ng Vulcan. Nagigwa po ni natulong volcanic earthquakes plus 286 rockfall events plus 10 pyroclastic density current events po mga tugang. Digdi sa pinaka update kan na Vulcan Mayon. Ang crater glow pa man giraray banaag po sa may crater glow mga tugang. And sulfur dioxide 1582 tonelada aral daw puon kan pet sa 12. And 500 metrong taas po katamtama na pagsangaw. Ang sinamabaga pa man giraray ang Vulcan Mayon mga tugang. Pinaka latest po yan, update ngunyan na pet sa 13 kan na bulan na July 2023 alas 8 po yan kasubago nin pagkaaga. Sabi po ni Dr. Paul Carlson Alanis, na PHIVOLCS resident volcanologist, dayman nin ibang luho na pwedeng bugahan nin labang mga tugang ini naging paglilinaw ni Dr. Alanis. Matapos kan nakalihis na haldaw, naglakop sa social media ang pigsasabing may napormang labak cave mga tugang. Dayman ibang pwedeng bugahan nin laba. Sabi ni Dr. Paul Alanis. Diyan lang po kita maggatubod bagong sa mga social media mga opinion lang sa naman yan ninda mga tugang. Aloy ng igwang araw kaan ang bulkan na sinwaramanin maluwas na laba sa nasabi ng bagay mga tugang. Absolutely not true. This is due to lava front collapse. There is no side event. All volcanic materials coming out of the volcano are coming from the summit crater. Iyan po ang pahayag ni Dr. Paul Alanis. Diyan lang po kita magdepende sa mga pahayag kan resident volcanologist kan pag-asa po mga tugang. Importante po yan. Sa social media, normal. Ikanin mga talagang nagpapaabot kan sa indang mga manlain-lain na opinion po mga tugang. Pero ang importante, kita man sana mag-isip na dapat pinakatao dyan sa PHIVOLCS ang magtaram kan sa indang mga obserbasyon po mga tugang. 25 minutes na po makalipas sa oras na alas 9 ni na pagkaaga. Good morning giraray po sa Saindo Gabos na nag-aantabay ngunyan. Digday sa tuyang programa. Happy listening ki Sonia Pontanares dyan sa Macau. And si Alvin and si Nati Navarro Verde Flor Trias sa Mariveles. Yung man ang gadano dyan sa Quezon City, Mauran, sabi ni Liham Poncio. And have a nice day man po watching. Salamat kay Sonia Pontanares. Good morning mate. Safe ko Bacoor, musta na? Ayaon sila ni Saliana sa Bacoor. Kumusta dyan sa Bacoor? Aram kong mauran man po dyan. Okay, salamat. Keep on watching sa samuyang Facebook Live mga tugang and sa Twitter and sa YouTube channel. Para magkairibanan kita. Si Eddie Castillo man, magandang umaga po sa lahat. Salamat kay Eddie Castillo.
Salamat na marahay. Nagdadakula na sa tuyang mga paraan tabay mga tugang digdi po sa tuyang programa. Sabi ko na nga ni Kasubago, sabi po kan Commission on Election mga tugang sabi kipagulay kan RPN News, lalo na po kay Attorney Maria Aurea Bunaw na dapat ngaya bago mag-file nin COC, kaya Certificate of Candidacy para sa paboto na Barangay Sanggunan Kabatan election, siguraduhon ngaya kan aplikante na siya kwalipikadong magdalagan. Yan na. Pero may dawa day po ipag elaborate day po pag kumplitohonan sa iyang gustong sabihon, pero makukuata na kung ano ang sa iyang ipinagsasabi. Dapat ngaya kwalipikado kang magdalagan. Di tama baga kita na kung makandidato sa pagkabarangay official, dapat qualified ka. Nasa puso mo ang pagkandidato bilang official kan barangay. Kung linalamag mo sa naman na gusto mong kumandidato pero ang pinaka inner intention mo mga tugang, yun na po ang benefits na makukuha. Lalo na po kung ika-graduate na po nin college, dahil ka pa po nakakakulukar sa trabaho, iguanin inner interest mga tugang. So pinaka-irarom na intensyon kung ano ta madalagan ka bilang official kan barangay. Ano po yan? Kung ika tapos sa pag-eskwela, gusto mong maka-employo sa gobyerno o pagtuklo, pag ika-barangay official, pag-abot kan panahon, igwa ka nin civil service eligibility. Yan ang sinasabi ko. Kaya, dawa nga ni ka nakatapos na, madalagan ka bilang, o kaya makakandidato ka bilang official kan barangay, baka iba sa naman ang intensyon. Baka bako ka man kwalipikado, taday mo man aram kung paano, basta na sa mga kandidato. Kaya ini po ang importante. Sa barangay, bako nang basta-basta mga tugang na maging official kan barangay. Bako nang madyan sana ta session, regular session. Madyan ta gusto ko sana ngayang magkaigwa ko nin civil service eligibility. Kundi dapat managad. So, nasa puso. Sa imong pagtrabaho bilang opisyal di barangay ta, kadakol po kan mga dapat na gibuhon, obligasyon sa sarong opisyal kan barangay mga tugang. O makandidato ka ta, gusto mo sa naman makadilihensya. Anong gustong sabihin ka na makadilihensya? Igwanin na makapot na dakulang kandidato, gagastusan ka, dalaga na ngaya. Pero dahil man nasa puso mo ang pagiging opisyal kan na barangay, kan gobyerno. Kundi makadilihensya, matawanin 400,000, gagastusan sa 200,000, igwa ka pa nintadang kabanga, 200, di may dilihensya ka na. Gusto kong sabihin na dapat mananggad. Kamu, madalagan bilang opisyal kan barangay, sumayong pinag-aalanganan na sa indong personal na opinion, gusto nindong makatabang sa barangay, mapakarhay ang mga nagbubutwang problema sa indong barangay. Bako sa nang tamay magastong politiko, mataunin kwarta, makandidato na. Aray na ngayon, taigwang magastos sa duya. Bako pong araw kayo ang gustong sabihon. Kaya gustong sabihin digdi, kwalipikado ka na magdalaga na talagang su interes mo, su intensyon mo makatabang sa barangay, asin makatabang sa pagpakarhay kan sa indong barangay po mga tugang. Ay ni po, saro ini sa mga patanid na ngunyan kan Commission on Election, anibang mga provincial election mga tugang. Sabi nga ni Attorney Bunaw, sa mga interesado kaya aspirante para sa nasabi ng eleksyon pirilian, kung sain ipinagpaliwanag na duwaman sana an mayor na babantayan ninda. Not
Kung ang aplikante 18 to 24 years old o kung bako ining registered voter. Yung mananggan. Kaya sigun pa sa iya ang mga mayor na kwalifikasyon kasabay na ang requisitos nin documentary stamp. Na pag-file o kung bako man personal, may special power of attorney, ministerial, na pag-akseptar ninda nin COC huli sa pag-aadalan man giraray kan korte asin kan sa indang sentral na opisina ang mga pinagdeklarar na opisyal na kandidato sa nasabi ng perilian. Minsan sa barangay may mga nakakaulay kita. Dawa pinsan ninda kung sa pagtubod ninda day kayang maging punong barangay ano man nga ta pilion tayan. Tangon yan, kadakol na po kan mga programa na kaipuhan na magibo, makaya. Isa ng pagigibo nin barangay budget. Kung bako pong mabilidad ang sarong punong barangay, dawa nga ni nakatapos sa dawa nga ni haloy na po sa posisyon na nagkapot na nin nagserbi na po sa indang barangay. Minsan nga ni so iba day pa po na aprobaran sa indang barangay budget. Ininhuli ta igwa pang mga dapat na i-liquidate, day pa po nakaka-liquidate. Ano na yan? Kaya ang nagsusuprer ngo niyan si mga dapat na makareceive naman kan sa indang honorarium mga tugang. Lalo na si mga appointed barangay official. Kaya saro po yan. Kwalipikado ba ya kita na talagang kita makakatao nin tultul na serbisyo sa satuyang barangay o ano? O nag-iisip sa na kitang makadilihensya, taigwang gastos nin dakulang kwarta, talangani sa ng iyo na gamiton sa maabot na barangay eleksyon. Kung arog ba sa nakayan, ay bayain na. Gagamiton sa naninduan na pagiging official kan barangay. Oras na ngunyan, alas 9:34 nin pagkaaga mga tugang digdi sa tuyang programa. Maray na aga kay Barandon Dominic. Congratulations, happy graduation sa imong aki. And mientras tanto mga tugang, kasuod mapalan. So sa ko yung pinag-post na informasyon hali dyan sa Banuan kan bato mga tugang. Ini dapit nga ni duman sa haros dua po an alkalde dyan po sa Banuan kan bato mga tugang. Si igwamanin rason si Mayor Junjun Surilla. Salado man ni Vice Mayor, Acting Mayor Vic Ramos, may rason man po mga tugang. Durante mga tugang kan Lunes. Kan Lunes po mga tugang. Mapasiring niya sa munisipyo si Mayor Junjun Surilla para mag-asumir na bilang alkalde. Alagad may pangyayaring Padlaksumen Gate. Kaya duman sa naghanap nin lugar na siya po maggalaog duman sa munisipyo mga tugang. Alagad, salado man kan acting mayor ni Vice Mayor Vic Ramos, igwaman kaya sindang sinasandigan mga tugang. Kapot-kapot pong certification na hali sa Department of Interior and Local Government, Provincial Office mga tugang, na ansabi nga sa certification na kapot-kapot ni Vice Mayor Vic Ramos, kung taano ta siya nagtutubod na siya ang acting mayor ta si Mayor Junjun Surilla, pinahurusan giraray nin another 6 months suspension mga tugang.
Oni, basaon ko sa certification. Hali po sa Provincial Director kan Department of Interior and Local Government na iyon sanaan sinasandigan kan acting mayor kan Banwaanin Bato. Sabi na nga ni, igwang duwang alkalde sa Banwaan kan Bato. Ang nagsusuprir sa mga head of office. Sisayan mapirma kan mga importanteng dokumento. Si Mayor Junjun Surilla o si acting mayor or vice mayor Vic Ramos. Yan po ang pinaka tundag digdi po sa iriwal na ini mga tugang. Sabi sa certification, hali sa Provincial Director kan Department of Interior Local Government. This is to certify that Vice Mayor Victorio S. Ramos has assumed as acting mayor of Bato Camarines Sur on July 3, 2023 by virtue of Section 46A, Paragraph A of the Local Government Code of 1991. This certificate is based on certificate na ini base on the memorandum issue by Governor Vicenzo Renato Luigi R. Villaferte of Camarines Sur, dated June 30, 2023, implementing the decision of the Sangguniang Panglalawigan of Camarines Sur in administrative case number 005-2023 for grave misconduct and prejudicial to the best interest of the service, imposing the penalty of 6 months suspension against Mayor Domingo L. Surilla Jr. Issued this 10th day of July 2023. Permado po yan ni Julius Rodel L. Cal Ortiz, CC, Provincial Director kan Department of Interior and Local Government mga tugang. So, yan, ang kapot-kapot ganyan ni Vice Mayor Vic Ramos nasa pagtubod. Siya ang acting mayor kan Banwaan kan Bato, huli sa pagpahuros giraray nin another 6 months suspension order against kay Mayor Junjun Surilla kan Banwaanin Bato Camarines Sur. So, ayan sa lado kan Vice Mayor kan Banwaan kan Bato mga tugang. Alagad sa lado man ni Mayor Junjun Surilla, tanatapos na po sa primerong suspension order sa iya. Siya po nagtutubod na mabelta na siya bilang alkalde kan Banwaanin Bato Camarines Sur. Kaya sa kampo niya, sa mga pag-iriba niya, kan Lunes nagpasiring na duman sa munisipyo, alagad nakapadlak. Garo, shooting sa pelikula, na duwang halangkaw na opisyal kan gobyerno, naggigiraan po digdi sa puder kung si say mananggad ang tutubudon kan mga taga dyan sa Banwaan kan Bato. Sa lado kan Vice Mayor Vic Ramos na acting mayor, huli sa nakakaputan na DILG certificate na halik sa Provincial Director, o sa pagtubod man ni Mayor Junjun Surilla na so enot na suspension order nagpasuna. Alagad, sa lado man kan Sangguniang Panglalawigan, nagpasar giraray nin another 6 months suspension order na ang pinaglalaban ni Mayor Junjun Surilla, mayo man lamang nin due process na dapat sa naman kung igwanin araw kaining pagdangog nin kaso sa Sangguniang Panglalawigan, dapat haputon man. So, inbeltong tawo, kung taano, tasya, dapat na isuspindir kan Sangguniang Panglalawigan. Explain! Kaya nagluluwas, sabi kan mga suportadores man ni Mayor Junjun Surilla, mayong due process digdi sa another 6 months suspension order.
nagaro man sana Engineer Chaboy na obra expressway kan South Luzon aduman sa Manila na marikas na nakakabiyahe si mang auto iningani sobra pa sa rikas sa pagpapadalaganan na expressway supag aprobar giraray nin another 6-month suspension order kay Mayor Junjun Surilla. Yan ang pinagmumuto-muto kan mga taga dyan sa Banwaan kan Bato. Kaya salado man kan PNP, kan Camarines Sur Police Office, nagpadara nin mga kabuhan tangani sa ng maging bantay na mayong magkaigwanin day pagkakairintindehan sa duwang ladong ini mga tugang. Kaya ang sabi, Banwaan kan Bato, Camarines Sur igwang duwang alkalde. Yan, ang dakunang kahaputan kan mga taga Banwaan kan Bato. Sisay ang mapirma kan mga importanteng dokumento, kan cheque, para sa padagos na operation kan lokal na gobyerno dyan po sa Banwaan kan Bato, Camarines Sur. Grabe parang sa politika. Si Vice Mayor Vic Ramos, kuyan, busugan sa iyong nasasandingan dahil siyempre kalyado kan mga Villaferte, kalyado kan na gobernador kan na probinsya nin Camarines Sur, asin may bareta nga ni kita sa lado man kan sangguni ang pangbayan garo nagmumuto-muto ang mga taga Banwaan kan Bato ki board member siya noble kan Banwaanin buhi. Dahil na pati mahahaloy another election na naman. Kaya digdi mga tugang sa bagay na ini. Kamu po mga taga dyan sa Banwaan kan Bato, kamu pong mga nagaantabay na digdi sa RPNDCKI. Ano po ang sa indong reaksyon digdi sa bagay na ini? Garo masalimuot na sitwasyon, lalo na kan Lunes, until now, huli sa padipisilan ng paglaog kan ibinoto kan tao, majority na si Mayor Junjun Surilla. Alagad dahil sana sa kaso mga tugang. Kung dahil ko nasasala, ang kasong ini nagpundo man sa daga natutugdukan kan Bato, Community College. Kundi, ayan, mga nasa abogado na po yan kung ano po ang mga iba pang mga pagdidibatehan po digdi mga tugang. Pero salado man ni Mayor Junjun Surilla, sabi ninda, salado kan sa mga abogado, taigwaman po ining mga abogado. May karapatan man sinda mag-apilar. Ang kampo ni Mayor Junjun Surilla sa DILG. Ang DILG National dapat magpatahaw na po digdi. Dawa nga ni ang Provincial Director, Provincial Office kan DILG sa Camarines Sur, nagpaluwas na po nin certification na ang matukaw ngunyan acting mayor si Vice Mayor Vic Ramos. Pero salado man ni Mayor Junjun Surilla, may puder man po sinda na magpadagos, na mag-apilar. Huli nga ni sa pagtubod ninda na sala ang sistemang nagpahuros giraray nin another 6-month suspension order na mayo man lamang nin due process. Kaya sa ngunyan haros ribong ang mga pamayo kan opisina kung sisay mananggad ang maperma kan mga importanteng dokumento mga tugang. Asin kan mga cheque para sa padagos operasyon kan lokal na gobyerno dyan po sa Banwaan kan Bato, Camarines Sur. Kaya ngunyan, garo nasa ibong na building nag-opisina si Mayor Junjun Surilla arin raw duman. Sa munisipyo, si Acting Mayor Vice Mayor Vic Ramos, kung sain ang sayang sinasandigan sa pinagpababang certification kan DILG Provincial Office mga tugang. Kaya ang PNP Bato sa pamamayo ni Police Captain Johnny Chris Corba, OIC, padagos na nakamonitor man giraray katuwang unpersonized kan CSPPO Camarines Sur Police Provincial Office sa posibleng kaabdan kan sitwasyon mga tugang. Kaya salado man kan mga suportadores kan mga ibong nalado,
pakiulay na lang po sa Indo, lalo na kan mga otoridad na maging maingat sa mga komento o ano man natataramon para maiwasan po ang kariribukan. Ano? Sige, alaton tanasan na kung ano pa ang mga iba pang mga development digdi po sa bagay nini dyan po sa Banwaan kan Bato, Camarines Sur. Oras na mo niyan, igwa na lang kita in 14 minutes bago magabot ang 10 o'clock nin pagkaaga. At yan, mabelta kami pagkatapos kan mga pagirumdum mga tugang. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, ngakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, ngakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing base ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gatok, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Ba'y nalulungkot? Ikaw ba'y nag-iisa? By the mga tugang, only 5 minutes before alas 10 nin pagkaaga. Ikaw ba'y nalilito? Ay, pabutan ko muna nina good morning, gabos na mga naka-Facebook Live ganyan, RPN DCK ay Iriga, and syempre sa aking personal account sa FB Live. And sa YouTube and sa Twitter, thank you so much si Alvin, si Leste Doroin, dyan sa Hong Kong, si Bro Claro Babilonia III, dyan sa Nicolas Baao, si Yeng Ronda Berdiflor, si Nati Tria dyan sa Maribeles, Mercy Bertiflor Fernandez dyan sa Quezon City, Ernida Soria Bernales Praxedes, good morning mate Ernida ha. Si Nick Mido, si Barandon Dominic yan. And si Liham Poncio, si Sonia Pontanaris, thank you so much. Sabi ni Ma'am Betsy Udabar, good morning po Sir June, blessed Sunday, thank you very much Manay Betsy Udabar. And sabi man ni Mercy Verdiflor Fernandez, shout out po from Barangay Holy Spirit, Quezon City. Thank you very much po. Hello, good morning, watching from Quezon City. And maulan na umaga Sir June, watching from Quezon City. Thank you very much ha. Marami tayong tagapakinig dito sa ating program. And syempre si Eddie Castillo again, si Ping Martel. Nag-aantabay man ngayon, nakikinig ngayon si Ping Martel. Saan man kayong parte ng Pilipinas at buong mundo. Maraming salamat sa inyong lahat ha. Sa lahat ng mga sa lahat ng mga nagdadalan sa kuya. Thank you very much po. Itanong mo sa mga bata, ano ang kanilang nakikita sa buhay na hawak nila. Bay na mga tugang sa iba pa mga informasyon niya tungon yan ha. Sa ibang mga informasyon ngunyan, uy, grabe yan abutan ta muna mga tugang iba pang informasyon report ali po sa tuyang mga pagriba sa luwas. Bicol Connection Report. Magandang umaga, maulan na morning, karondang Philip Baracena. Good morning po, please come in.
Salamat karon ng June. Good morning sa mga parantabay niya to. Pinaga pasadahan pa na City Hall kana siyudad ng Iriga. Nakaulay kung niya na pagkaga si City Administrator Attorney Nonoy Wapirina. Pinaga follow up po itong mga nagluluwas bagang barata na subuot ana unit itong basketball tournament na pinagtubutan kan City Hall na makapagparada sa kasentruhan. Ang sabi ni Attorney Nonoy Wapirina, mayo man niya ang aplikasyon na pinagsubmit digdi sa Samoya. Linawon ta, ang basketball team kan UNEP mayong ipinagtaong application para magkawat sinda. O pag ito bakong magkawat magparada. Gusto mong sabihin pati sa pagparade kaibanan pa si parade and entry duman sa pagkawat in basketball saka sa pagparade application para iba sa parada? Kung maparada dito sa kasentruhan ka na siyudad ni Iriga, dapat may application na tinutugutan. May permit. Ganun ba yun? Ngayon ko lang yan na narinig. Dahil talagang arog man kayan kung igwanin na okasyon, halimbawa sa rong eskwelahan, mahagad ka nin permit. Ay, dahil. Gusto sabihin, an UNEP, igwanin sa diring okasyon. Oo, basketball tournament. Ngunyan, naghahagad nin permit para mag-parade dyan sa kasentruhan kan Iriga. Yes. Ayun. Sige, sige. Mayo man na nag-apply plan. Baka kaya sala itong mga nagluluwas na barata na subot ay pinagtugutan ka na City Hall sa Iriga. Baka namamayo man duman sa pabasketball na yan kan eskwelahan na yan. Si paghuna ninda, dati pang administrasyon. Ay mayong problema kung yun dati. O kaya nga kaya dahil nagagad kapag una garo, dati pang administrasyon, kaya dahil na nga kita kayan. O kaya nagtutubod man sinda na, baka nga tugutan nga kitang mag-parade around the poblasyon daw, dahil na naghagad nin permit. Dahil talagang kumbaga arog man kaya ng patakaran. Sige. Nawa ari na organisasyon, institusyon, kung magkakaigwanin na sinda maparada, hindi ta kasentruhan kan Iriga, minahagad man talaga yanin permit sa lokal na gobyerno ka na siyudad din. Kaya man nabigla ako naggatol lugod sa kuyang dungo. Napangyayari. Anyway, siguro tama man to na nag-explain si Attorney Wapirina na mayo man talaga nin aplikasyon na o kaya permit na sinda maparade dyan sa city, around the city poblasyon. Pinaglinaw talang sa may mga nagluluwas kayang barata na subot pinagtugutan ka na City Hall ang unit na magparada digdi sa poblasyon sa indang gigibuhon na basketball tournament yan sa sinambit ng eskwelahan ngunya na semana. Isa yan nag-sponsor ka yan? Ang unit mismo. Unit mismo. Pero an basketball na yan, ma-invite nin mga players from the different barangays of Iriga City. Bako, different match. Different bats lang kan UNEP. Oo, kan UNEP. So bats entry ka? Mayong pang-entry. Mayong pang-entry. Mayong pambatalyon ni Paul. Di ko yan. Sisay kaya nagpaluwas ka na sabi ng impormasyon na garo pinopolitika na naman kaya di sa bagay na ini. Secret. Ha? Secret. Ini mundo pa si secret. Masupog. Sige, mayo kitang magiginibok kung talaga sa pinaglinaw talang sa naning
ribungan publiko. Correct. Sabi yan, pinopolitika na naman. Yan. Kaya maray na to. Siguro kung maghagad tulot sin permit ngunyan, insigida makakaparid sinda around the city proper. Ay, oo, mayong problema. Sabi ni Attorney Nonoy Wapurinan, City Administrator. Di man yan ipinagbabawal, bastang magsunod sa batas. Batas na bagayan digdi sa syudad Kaniriga. Yes. Ay, tama. Okay, sige. Kaya so mga kuyan man, so mga nagmartes man sa bagay na yan, puro pundo man nga ninindo na sala. Salang impormasyon. Ano yan? So Bachelor of Arts in, ano nga ito? Marites. Ayaw nga ningod. Sala kaya yan. Tuloy, garo nagluluwas, politika na naman. Di ba? Araw talaga kayan, minsan. Na mga nag-uurontok. Anyway, by batch pala ang pag-entry dyan, ano? Anta subats na mo, taday mayong nag-entry. Baka mayo manin pundo. Darakula na kaya sutulak sa iba. Kung sa iba, may mga rayuma na. Talaga, sakit na yan. Ang mga ma-entry dyan, so mga medyo day panahaloy na mag-graduara, no? Sabi nga ni Kaniba, so basketball pa ngayon ka, isa na nga ngayon kasi ito rayuma. Yun na nga yan. Pero first time ko yan na dangog na nagkaigosan na din na pa-entry sa basketball. Dati na yan. Dati na. Nagtataygwanin interbat sa basketball tournament and unit. Ay, si very pa. Kundi ito iba, man nakakapag-entry, ayun na nga na yan. Kung mayo pang entry, mayo pang makawat, duman sa sendang bat. Tumukaw na lang. Kaya siguro na lang siguro pwede man garong ko yan. Pwede man garong magkuananin permit ngunyan tanganing makaparid sinda. Para at na hapon, kung at na hapon pwede pang magparid, mayong oran pwedeng lumibot sa sentro. No problem. Siguro pwedeng si Attorney Pichi and President Kanyone pwede sigurong magpakuananin na permit sa iba pa niya itong informasyon na pitini sa mga paraoma dyan sa San Antonio Rizal sa Ciudad Caniriga, pinagtawan pala nin certified palay and nasa 468 mga paraoma dyan sa naunang bita ng barangay. City Government Caniriga nakareside nin 2,000 bags of certified palay sa paagini kan Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEP seed program of Department of Agriculture benefiting 468 palay farmer beneficiaries registered under the registry system for basic sectors in agriculture. Ngunyan na pagkaldaw mismo dyan sa ICT building. Sinambit ng barangay iyon saro sa pinagsasabing rice granary kana syudad ng Iriga na iguanin land area na 360 hectares. Kaya sindan makakaresidi kana sinambit ng programa kana Philippine Rice Research Institute o ining PhilRice na in charge yung mismo na RCEP sa mga pantanom na paroy. Ini pinag-distribuer kana city government sa paagiman kan Office of the City Agriculturist, PhilRice, at then nakapag-provide in 720 bags of palay seeds, particularly the RCEP variety. Siyempre sa Panginot man yan, Mayor Rex Oliva, kaibahan man na mga kagawad, si Dandre Babonisi at ang acting City Agriculturist na si RG P. Ramirez. Na iyo mismo ang nangenot sa pagtao ka na sinambit ng mga pantanon na paroy sa Barangay San Antonio, digdi sa Ciudad Caniriga. Morning mampalan ki dating Vice Governor Attorney Anoy Trinidad. And siyempre sa iyang mga pag-iriba. Buhay pa si Attorney Anoy? Yes, still kicking in the life. Pero ang edad na kayang tabi, karon daw Philip?
Laro-arani ng magtanggatos. Iyon. Mayong nag-revise sa iya na itong mahilig man maglaog sa politika. Si Anjo. Isa na Anjo Iliana. No, kung Angelia. Anjo Trinidad. Anjo. Ano yan, nag-try naman na magkandidato digdi sa Iriga City si Anjo. Iyo kan nakaaging eleksyon nagkandidatong independente bilang city councilor. Mayo man lamang kaya nag-invite sa iya na magbali sa grupo, baka pwede man yan na maging konsyal kan Iriga City. Igwa man nag-invite kundi ito nag-invite na grupo. Kunyan grupo ng reliyon. Iya. Gustado mo na yan. Iya. Dahil gusto ko nga grupo kan reliyon na yan. Bay nga, nita gusto ko man na makaulay pati na makapasiring digdi sa tuya. Kaman. Matawag ka itong kuniho. Ha? Matawag ka din kuniho. Di bali, marayan an rabbit pag atamanon. Marayan rabbit dispersal. Marayan rabbit pag atamanon kaysa upos. Ungaw pala. Ungaw. Kabuhi. Ungaw pag sa na sa namin na tugpaan na bomba, ba na kung iban parong. Ko na itong mga birilog-bilog lang. Ay saka Yaya, yung ungaw, inunas na yung uto. Naya pambihira ka. Hindi talagang hindi talagang taga-buhing ini, mambihira ka. Sige ka. Pinagpo-promote mong maray ang buhi Ha? Siyempre, tagyaon dyan si Mayor RPL and Mayor's League President yan probinsya ng Camarines Sur. Ano ta RPN? RPL. RPL. Oo, bato. Maray na yan. Barkada niya to yan. Mabuot yan. Nagirumdugan mo kan nag-iribanan kita dyan kay RPL. Kaibanan tapat to si Kerakan di puntong pading Mark Rodriguez, Leo Velasco, di ba? Nagramdaman daw. Grupo pa ito. Si Mar, pading Mar, mga padihon ta, mga auto na baga. Nainot na. Anyway, maray kaya so kuya ni RPL sa tuya kayo to. Kaya mabuot, kaya naibalik girare bilang mayor kang buhi. Good morning man si dating Congressman Sal Fortuno atin man sa kayang mga pag-iriba. Si Ronnie M na perming din nakakalingaw. Siya na Ronnie? Ronnie Maestrado. Una ako dilatore. Arayo na itong inabutan kay ito ni Ronnie Dilatore. Mga barkada niya to yan. Mga nagirumduman ko lang. Okay. Pero maibagita ka lang June. Sige lang. Sabihan DepEd, habukan mga extravagant sa graduation. Anong extravagance? Yeah, extravagant na grabing gastos. Ara mo kaya, bago yan ginigibo, nagkakaigwa muna nin urulay ang mga magurang. Ano nga gusto nindo? Simple sana, dahil maggastos, tangani ngayang simple sana ang graduation. Ang mga magurang kaya, ay di po ngaya, first time man ngayon aki ko mag-graduar, lalo sa elementary o high school, ay dapat ngaya, so bonggaman, orgulyong miman ngayang mga magurang na, so mga aki, tinawanin arog kaya na okasyon. O kaya, maman magiginiban deped kung kagustuhan kan mga magurang, why not? Tayo ang gusto ninda. Aram mo kung ano pang nangyari. So mga magurang excited, nakapagpariban panin buhok kaysa duman sa mga sa mga aki. Ang masakit nga ni kayo sa minamanduhan kana principal pati sa mga teacher na arog kay niyan Suluton, Pilipinyana. Sign tapos yan. Sablay. Sign yan na eskwelahan. Halos nagkakaper ang mga darakulang eskwelahan sa elementarya pampubliko di Ciudad Caniriga. Sa Iriga pala. Ay ano natin yan kay DepEd Superintendent kan Iriga. Okay, Dr. Manny de Guzman. Ay mabuot man bagayan si Dr. Manny de Guzman. Yes. Pag kinakaula yan, dyan sa opisina, marayan mag-entertain, lalo sa mga taga-media.
Pwede. An kunyang pati, sapatos, dapat puro na ito, yung mga naggraduar. Tapos, naka-Pilipinyana, igwa pang sablay. Yan siguro sa bagay, dahil ko man kaya yan sakop an Iriga City. Ako, Camarines Sur, ako an Iriga, Ibaman eh. So, teacher, saka so, mga graduar. Amak mong kada sarong sablay pala na sinasablay sa teacher, naglalampas 500 pesos. Grabe ano. Siguro... Kaya paano man sasabihin na nga dahil magparagastos, samantalang sa mga teacher gani, pinapagastos man kan principal. Haputon O di niya to. siyempre, so mga kaakian man, ano ba man pati mga maguran, maarakon man. Iyo baga. Kaya minsan nga ni sabi ko sa imo kasubago, si mga magurang, lalo sa mga hoben pa, nagpariband din buhok. Masakit kun pati subok, kun garo nakarugmas eh. Ay, kaman. Diba Basta may mga buhok na bagagunya na ito nga ning sarong konsyal kan buhi. Ang buhok niya may green, may bulaw, may puti. Ano na niya kung buhok ini kayo? Ano yan, lalaki? Lalaki. Hoben pa. Hoben pa. Liga President ka na mga punong barangay sa Banuan ka na buhi. Pag duman mo daw sa buhi, ma-interview niya, at ano ta, araw kayo ang ginibo niya sa buhok niya? Natayawan niya ni Mayor RPN. Tama man. Iyan, nagre-reflect yan sa imahen kan lokal na gobyerno, kan Banuanin buhi. Ano? Oo, garo-arog na gan, buhay ang buhok. Pero iba. Dawa nga ni may freedom of expression kita garo pag-express man yan sa iyang sadiri, pero dapat isa sa lugar. Honorable ka baga. Baka sabihin kan iba, ano man nga ining buhok na init, iba-ibaan kulor, baka sabihin, baka nga ini nakatungga. Diba? Iba na nga yan iniisip kayo na Pwede sir, baharog na kayo. Kaya na nga Technicolor na buhok. Technicolor na. Tamayo manin, kuya na, dahil ka makakaisip nin, iba-ibaan kulor. Digdingan ni sa tuya, sa mga technician, ang mga buhok, dawa nga nin nagpapatina, pero kulor itom. Mayo kita digding iba-ibaan kulor. Kita, ang profession ta nasa media, ani pinagre-representa ang RPN, DCKI. Di ba, Engineer Cha? Di ba kung ansarong empleyado digdi, iba-ibaan kulor kan buhok, sasabihin, ano man ngayang empleyado yan, garungat nakatunga ngayay. Di ba? Na pag nag-iedad na ba kaya na tao, minsan ang buhok may bulaw, may puti, may itim. Dahil naman nga ni. Grabe ka man. Angkutan ka ni Padincha. Sige ka, bahala ka. Pati nga ni Dan Adorno. Tayo pa man ang kulay kan mo. Dahil na. Ang pinag-uurlayan tadigdi, reflection yan sa sarong establishmentong pinagdadagosan mo, pinagtatrabahuan mo, di ba? Kung ika nasa local government unit, kaya nga ni dyan, si mga may hikaw sa dungo, si may hikaw sa mga lalaking garo, ibang paghiling, minsan, dahil na yun pinagre-renew sa kontrata sa munisipyo. Ay kung minsan kaya baga, limbawa, kung LGBT, lalaki, nagsikaw, nagpaibakan buhok. Ay, okay lang yan. Okay lang yan. Gusto man, iba na, iba. Naiiba. Ang iba, naiiba. Yan. Pero dahil mo na yung pag-arogon na, kita, digdi sa RPNDC, kaya ay mga simple sana. Simple sana. Iguang nagpapakulot. Baka sabihin mo, may nagpapakalbo. dahil lang masabi na araw itong sabi ka ni Bong, basta kulot, salot. Dahil naman yan, baka maanggutan ka. Philip, mga joke-joke lang. Pampakonsuelo sa tuyang mga listeners. So, ini sabi, karon na nga yun, nasa kuyang mga heras na informasyon, alidigdisa sa kuyang location, ini man si Philip Paracena, RPN, Radyo Ronda.
Bicol Connection Report. Ini mga tugang pinaglilinaw lang niya to. Itong sabi ni Karondang Philip na garo ngaya ko yan. Garo ngaya may miyembros kan sangkunayang pangbayan na iba-ibaan kolor kan buhok. Kundi gusto lang digdi mga tugang na ipahiling ta na pinaglalaugan mong opisina ta ika bilang honorable siguro dawa nga ni igwa kita nin freedom of expression. May express taman kung nanan sa tuyang kagustuhan pero nagdidepende man po yan sa rong lugar. Lalo na kung nasang ang pambayan, di nagre-reflect yan. Ano man yan SB kang buhit, honorable na ngaya, an buhok, iba-iba ngayaan ko yan, pinagtugma sa iyang buhok. Importante so simple sana, atang nakabarong ka. Bagay man, kamo, pag hilingunin doon sa rong tao, honorable, nakabarong, tapos an buhok, tapos may ikaw sa dungo, an buhok, iba-iba ang kolor. Iba man ito si Kuyan, si Rodman kan Chicago Bulls, to player to. Okay lang duman, pero pag nasa gobyerno, kay Puan, so simple sana. Dahil na magparpakulor kan mga buhok na yan, hikaw kun lalaki sa dungo sala yan ma-reflect na na yan mayuman lamang ngayang ko yan disiplina ang sangguni ang pangbayan kan nabuhi di ba kaya dapat ito sanang simple sabi kan texter niya to 469 idol kaya niya si Dennis Rodman hilingan na yan baka pinag-iidolo kayo ni si Dennis Rodman kaya nangyari kinuluran man sa buhok ay nako masakit baga makasupog bagang hilingo na ika honorable ibinoto ka kan tao nag-i-star ka sa rong establishmentong tinitingkala kan mga tao tapos pakukuluran man sa imong buhok ano na yan gusto mong arugon ka dahil na alian na yan so simple na sana kung matapos ka na sa term mo o di magpakulor ka na dawa aring buhok kuluran mo okay lang yan bastang mayo ka na dyan sa iginagalang na establishmento kana sa tuyang gobyerno di ba correct me kung ako po sala kita gusto sa naman digdi maging marhay baka sabihin kan iba baka ngaya sobra ng kwarta sobra na ngayang kwarta kaya nagpapatugma na kan buhok na iba-ibang kolor kung magpatugma dawa saro okay lang siguro yan pero kung iba-iba na ang kolor ay masakit naman po kung harog ka yan ang problema lang digdi arog ko may buhok pa man ako kundi ako ginigibo ko lang na parang presko kaya din ako nagpapakulor numan ining sa roding Junatya wala ka lang buhok kaya mind your own ano ba yan grabe man kamo hay man nga ni kamo kayan ang pinag-ano mas maray palugod na halion mo na lang ang buhok mo taarog kay Senador Bato de la Rosa, okay yan, tama yung buhok. Pero kung iba-ibang kolor, may nahiling ka na sa Kongreso, sa Senado na may iba-ibang kolor. Sa Banwaan, kaya ini kaya si Philip. Pero may kayang nagbibisita dyan sa Sanggunang Pambayan kan buhi. Kaya may mga nahihiling po mga tugang. Yan pati, pag nahilingan kan mga aki, kan mga hobenes, si kagawad nga, kagawad man daw ngaya ako, pagabot ka na oras, ang buko, kukuluran ko na. Hindi naman nga ni mag-text na inggit lang ako, ako mayo na nin buhok, pambihira. Normal ni sa kuya, pa akong buhok. Okay na. Ini opinion ko lang ini mga tugang. Sa bagay, mayo man kayang batas, na once na government official ka, di pwedeng magpakulor. Mayo man talaga nin batas kayan. Kundi, kuya na sana, isipon na sa naman.
Maripalugod nga si Gagawad, nagpapakulor nin buhok, kan nagsusulisit nga kami, perming mayo duman sa iyang harong. 22 minutos mga tugang makalipas sa oras na alas 10 na pagkaaga, digdi po sa lawgan sa tuyang programa. Ini po ang programang Bicol Connection sa RPN DCKI. Nagirumduman po nindo so ginibong kabayanihan kan nagadan na patrolman mga tugang na nagresponde po duman sa shooting incident sa Naga City. Si patrolman Riveresa taduman kaya sa barangay San Felipe mga tugang, taso delivery driver nga ni na badilman nagadan. Tapos nag-respond ining si patrolman Ronnie D. Riveresa Jr. asin mga miyembros kan PNP dyan sa Naga, alagad ini dinimalas na nasugat man sa payunggayo. Kaya nagadan po ini si patrolman Ronnie D. Riveresa Jr. Kan PNP. Ngunyan, ini po pinagdiromdom kan liderato kan PNP Bicol. Ini pong ginibong kabayanihan ni patrolman Ronnie Riveresa Jr. Ini po ang pulis na nagadan matapos na pagbabadilon sa Naga City kan nakaaging Domingo. Sigun po sa Police Regional Office No. 5 sa panginot ni Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Obin kay mga tugang, ipinagladawan kay ni bilang modern hero. Modern hero. Ang nagadan na pulis sinabing magtitinir sa linyada kan kapulisan ang ginibo kining pagsasakripisyo sa iyang sadiring buhay para sa marhay na kapakanan kan mga namamanuan. Nagresponde kay ni si Riveresa sa shooting incident na nangyari sa barangay San Felipe mga tugang duman sa Naga City, kung sa inbuelta ang biktima nin delivery rider na si Ryan Vargas. Nakuakan patrolman ang harongkan suspect asin nakipagnegosasyon para sa matuninong kuta ng pag-aresto, alagad nagsayumang magsuko suspect asin imbes nanlaban sa mga otoridad, nagbutas nin mga putok, paluwas nin mga putok nin badil na ikinagadan kan pulis huli sa sinapok ining tama sa iyang payo mga tugang. Kaya grabe in line of duty mga tugang, so ginibo ni patrolman Ronnie Riveresa Jr. Alagad siya din ni malas na mas sugat sa iyang payo kan suspect na iningani nagadan naman durante kan nagkakaigwa kuntana nin matuninong kutanang negosasyon. Kaya yan po pinagigirumdum ko niyan kan PNP Regional Office and man kan Camarines Sur Police Provincial Office mga tugang ang naging on pagiging heroe kini yung si Riveresa duman po sa nasabi ng lugar. Bueno, 26 minutes mga tugang makalipas na po ang oras na alas 10 nin na pagkaaga. Iraray nag-aantabay po kamo digdi sa programang Bicol Connection sa RPN DCKI. Pinagsisilibrar man ngunyan ang Nutrition Month mga tugang 2023. Kung
sahin na Department of Health as in ang National Nutrition Council nagpaluwas nin mga panundon tangani sa nang maging malusog ang mga bata at tayong mga tao, mga kaibigan. Sabi nga ni, sunodon sanaan 10 commandments, bagong 10 commandments para sa makusog, asin maugmang buhay. Healthy diet. Yan. Dapat ini gibuhon ang healthy diet. Magkakanin man iba-ibang pagkakan mga tugang. Sa inot ngayang anom na bulan ni baby, sa mga aki, sa mga magurang ha. Sa inot ngayang anom na bulan ni baby, breastfeeding sana. Poon anom na bulan, tawan po siya nin ibang tamang pagkakan. Magkakan nin gulay, asin prutas, aral daw. Ano pa? Magkakan nin sira, karne, asin iba pang pagkakan na may protina. Bakong itong sarong simana, tanaki abong magkakanin gulay, sarong simana, pero minasan ng karne. Uminom nin gatas, magkakanin pagkakan mayaman sa calcium. Siguruho na malinig asin salbado an sa tuyang pagkakan asin ang tubig mga tugang. Ini po para sa healthy kan sa tuyang buhay. Maggamit nin iodized salt. Binisan kaya iguanin mga asin ngunyan na binabakal na garo ko yan. Darakulaon man asin, dahil napipino. Kaya mas maray itong iodized salt. Dapat yan po ang nakakanunin do. Ini itinataon niya ito ini huli sa Nutrition Month. Ngunyan mga tugang. Luay-luay sa mga maasgad, mamantig asin mahamis, lalo sa mga maalat, mga aki. Dahil palabis sa mga sitsiriya. Dahil palabis sa mga sobrang mamantika, asin sobrang mahahamis. Tanganing pagabot kung sinda dakula na, may nag-idad-idad naman, iwas lang. I-mantenir ang tamang timbang. Yan. Kung sobra ka na sa, halimbawa, ang edad mo, nasa 16 years old. Ang timbang mo, nasa 70 na. Uy, grabe na yan. Maging aktibo, iwasan ang alak, daipo, manigarilyo. Iwasan daan sigarilyo. Sorry po, ha? Sorry, dahil man ako dahil man ako mapangaran, maman kita maginibot, kuyan man yan inda. Libangan sa naman ang sigarilyo. Bako man yan na itong inapod na ko yan na apisyon. Kaya yan po mga tugang yung mga dapat tang gibuhon, tanganing masigla, mayahay, maugma kita sa satuyang buhay. Dahil po palabinin sobrang maalat, ha. Ngunyan pati ang mga aki. Ang mga aki ngunyan, habunang magkakanin pangudtuhan na mayonin soup drink. Lalo na kung si tugang mahilig man sa soup drink o si magurang mahilig man sa soup drinks. Tapos, igwapanin mga dildi ko yan, itong mga may labor na pagkakan, may mga sitsiriya pa. Ang mangyayari kayan, madalan sa indong kidney, dugay na ang edad, nagpapadialysis na. Ang kidney, di po nindo iniingatan. Ang kidney, yung po ang nagsasara kan gabos na ilinalaog sa tuyang hawak. Siya po ang nag-i-screen. Kundi po nindo ataba nun sa indong hawak, abusuhon po nindo, mangyayari kayan, pagabot kan panahon, may hela. Mapacheck up, pero bigayang kuyanan sa iyang pagmati, ito pala, sabi kan doktor, kuyan na ngayon ang kidney mo. Kaya po mo ngayang magpa-dialysis na. Lalo na kung maluya ka pang mag-inom ng tubig. Dapat inom-inom ng tubig. 8 glasses of water a day, o kung pwede nga gibunindong 10. And pag nagkakakan ng mga maalat,
uminom ka muna ng tubig para maisulog sana. Dahil po pag-abusuho na. Dahil sa Nutrition Month ngunyan, na bulan, yan po sa tuyang ipinapa-gurumdum po sa Saindo. Babal tayo mga tugang at chance na pagkatapos ng mga pagirumdum. Para sa bado na kabloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card.
3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, 'di ba? ML Quick Cash Loan, maaasahan lagi. M. Lulier, tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M Luwilier na. Lahat sigurado. Ready 4 minutes na sa mga tugang bago po magabot ang oras na alas 11 na pagkaaga. Marinaga kay Manay Marisa H. Mendoza, si Laningning Castro Sinfuego. Ayan, nakadagdag sa mga nag-aantabay nyo niyan. Thank you so much po sa Indo. Ingat-ingat ka mo dyan sa Indo mga lugar. Ay, nagtaya ka mo sa Grand Lotto 655. Ha? Baka ka muna po sulong parataya na nanggana. Ba? Sunod-sunod bagang niya na tinatamaan ang halangkaw na jackpot kan Lotto mga tuga. Sarong better ang nanggana 29,700,000 pesos. So jackpot na sa winning combination na 19, 32, 25, 12, 17, 36. Uy, grabe yan. Kan sa Roman, mayong nanggana sa Mega Lotto 645. Ang jackpot prize man nagabot sa 32 million. Uy, grabe yan. Kaya congratulations ha. Taga sa inman po kamo, sa iman kamo, bala na kamo. Pabuti na sa naman kami digdi. Pabuti na sa nakita digdi. Kung ako nagtama nin Lotto, kung halimbawa akong nagtama sa 29 million na ini, kung anon ko tulos sa franchise kana sa kuyang radio station. Mabakal tulos kita nin gamit duman sa Italy. At may nag-offer sa kuya na may bawas. Gayo na eh. Hindi marinin do pag-abot ka na oras tawan man kita nin pagkakataon ni Lord na manggana, ha? Kaya keep on praying lang. Okay lang yan. Oy, duman po mga tugang, ang mga Pinoy duman sa Sudan, pinapa-evacuar mga tugang huli sa full-scale civil war. Uy, grabe duman Sudan kaya party ni kan Africa. Nangapudan ang gobyerno sa gabos ng mga Filipino duman sa Sudan na tulos na maghali kasunod kan patanid kan United Nation na nasabi ng nasyon nasa bingit na kan inapod na full-scale civil war. Huli po sa may duwang lado duman na day po nagkaka-erintindehan. Ang Philippine Embassy duman po sa Cairo mga tugang, nangapudan sa gabos ng mga Pilipino duman sa Sudan na maghali sa nasyon immediately. Tanganing masiguran sa indang safety. Ini po ang pahayag kan Miyerkules. Ang mga Pinoy na gustong magpulis sa Pilipinas dapat magtaokan sa indang interong kumpletong pangaran. O kaya kung kamo po may pinsan na yaon po duman sa Sudan, ito na po nindo sa pangaran, tabangan na po nindo sinda tanganing pati ang contact number as in kopya kan passport duman sa embahada. Ini po ang advice na kanimbahada na kay puhan maghali tulos ngaya sinda duman. Kung iguaman sinda nin valid passport, umayo. Kaya sa mga gusto ngayang mag-evacuar sa paagi kan Egypt, dapat direktang mag-apply sa entry visa kan Egyptian Consulate duman sa Widi Halfa mga tugang, asin magsimbag sa visa application requirements. Kung igwa po kamunin mga partidaryos duman sa lugar na ito, sa Sudan. Make sure ngayon that you have sufficient cash with you to cover cost of your food, water, and accommodation. As the wait in both Wadi Halfa and Port Sudan will take on average 10 days or more.
Dapat iguanin bastanting budget, pagkakan. Para po duman sa, kung gusto po ninyo maghali duman sa Sudan, sa pagikan Egypt Consulate. Ang mga nagdesisyon man na magtinir sa Sudan, pinagsugo man na itaw sa embahadan sa indang pangaran, contact details, location, duman Sudan, asin detalye kan sa indang emergency contact sa Pilipinas po mga tugang. Mas maray na yan, sabi daw kan United Nation, madali na ngayang magkaigwanin civil war duman po sa nasyon kan Sudan mga tugang. Kaya kung kamoy guwaman sa nandyan nin partidaryos na yaon pa duman sa Sudan, ta abong maguli, ta ansabi, man yang mauli kita sa Pilipinas, na mayo man kitang trabaho duman, tama man. Pero dahil man po nagpupundan sa tuyang gobyerno, mga opisyal kan gobyerno na maggibunin pa gitanganing makapagkuanin mga panibagong trabaho para po sa mga namamanwa na Pilipino na yaon po adigdi sa Pilipinas. Ani ba talaga kinukusugan ang boat ninda para sa mga tugang magpasiring duman po sa nasyon, sa ibang nasyon, para mas igwapo sindang may tataong tabang, lalo na po sa saindang pamilya mga tugang. Kung yaon lang nga kita duman sa Pilipinas, tama naman nga sobrang pagtios. Ano kaya taan Pilipinas until now, dahil po pang mga tugang aasenso. Pero may kitang nasa third world country. Haloy na po kitang nag-iinguan na makabutwa man lamang sa sobrang pagtios adigdi sa Pilipinas. Sigwa kita nin mga dambuhalang mga kalyadong nasyon na nagtataw nin advice sa satuya. O baka bakuman advice ang pinagtatao sa tuya, o baka mga natural resources na naman sa indang interest digdi sa Pilipinas. Tas inda may kakayahan di sa mga Pilipino na dapat kita nanginginabang sa mga kayamanan kan nasyon kan Pilipinas. Natural resources halimbawa. Ano ta until now, day pa nagigibonin paagi na kita po ang mga Pilipino mag-asenso lamang, kaya tuloy ang nangyayari. Pag nakatapos nin pag-eskwela ni bangani, dahil pa nagka-college, dahil patapos, gusto nang mag-abroad, tanganing makahawas man sinda sa sobrang kadipisilan, sobrang pagtios digdi sa nasyon kan Pilipinas. Mga presyo kan barakalon, padagos na nagtataas. Dawa kawasat at trend ini sa presyo sa iba man na nasyon. Trend kan paglangkaw kan mga presyo kan barakalon worldwide. Kaya ini po ang nangyayari digdi po sa satuyang nasyon na day po kita makahawas-hawas sa sobrang pagtios mga tugang. Na dapat sa naman na tatamasa tanaan yaman kan nasyon kan Pilipinas, alagad napapasiring sa naman sa mga dayuhan. Sabi kan mga listeners niya to mga tugang, paano man mag-aasenso a Pinas na lakadakol ka mataban sa gobyerno, mapapolitiko, empleyado. Ay, nako talaga. Oo. Paano na inutan pa kita kan nasyon kan Vietnam, na samantalang kang panahon kay ito ang mga Vietnamese nag-aaradal sa lado nin agrikultura sa Pilipinas, alagad ngunyan kita na po so instructor, iyo na po ang nag-aasa duman sa iyang mga naging estudyante, tayo na po ang nagyaman. Ano nang nangyayari digdi po sa Pilipinas, Mr. President, Mr. Congressman, Mr. Senator,
ano na pwedeng gibuhon niya tong gumibonin mga lakdang tangani pong mahali. Sabi nga ni na texter niya to, si mataban sa gobyerno, asin mga empleyado. Kaya ang nagsusuprir ka na pandarambong na yan, yun po ang mga ordinaryong namamanwaan o kaya ordinaryong si Juan de la Cruz. Grabe ano. Dinaog pa kita kan Vietnam na samantalang sa Vietnam ngunyan, grabing pag-ikahusman kay ito. Haros naggagapang sila sa sobrang pagtios. Nagkaigwapa sindanin gyera duman sa Vietnam na kung hain sa mga politikong mga mataban sa gobyerno kay ito, pinag-contract kan mga inaapod na Vietcong mga tugang. Ini example sa na ini ninhuli tango niya ng Vietnam, hilingan na po nindo, gusto na po nindong magpasiring sa Vietnam, magtrabaho, maging tourist duman. Kaya saro po ini mga tugang sa mga nahihiling niya to. Ano taan Vietnam? Ehemplo sa na ini ano? An Indonesia, an Thailand. Grabe na po ang pag-asensong nasyon. Giyera mundial duman sa sa Vietnam. Hinali sa mga poderosong politikong nagkakapot kan Vietnamese government. Linaog sinda kan Vietcong. So dating gobyerno kan Vietnam, kaalyado kan Amerika, Sovietcong, kaalyado kan Russia, China. Anong nangyari? Nabaliktad. Inali sa mga koruptong politiko. Inali. O ngunyan, hanggang sa nagabutan panahon sa mga bagong tao na mayong pagkaisi kung paano ang korupsyon, iyon ang nagmamandukan gobyerno ngunyan. Ano ang Vietnam ngunyan? Asensadong nasyon. Ano pang sabi digdi? Bayda, ADA, uda na maisip kundi mag-angkat sa bugas, siyempre dilensya na naman, oso pa smuggler. Yan mga reaksyon. Kan sa tuyang mga kababayan, mayo kitang magiginibo sa mga reaksyon na yan mga tugang. Tatalagang, sabi nga ni kayan, totoo. Di ba? Kaya dawa pa sa Pilipinas, pirang eleksyon pa ang mangyari. Pag-abot kan eleksyon, duman nagyayaman ang isip kan mga Pilipino. Pag panahon ng eleksyon, yaon po ang sa indang mga mahahamis na tataramon haros payamanon ang mga Pilipino. Nasa hapag kainan ngaya, walang pamilyang magugutom. Bagkus, merong pagkain sa kanilang hapagkainan. Pero kan mga nakaluwas na, iyuman gilayon, mayong pagbabago. Kaya ining mga akingon yan, ilagay mo kid. Mga akingon yan, iyo po ang masuprir kung ini po mayo talagang tunay na pagbabago sa Pilipinas. Sisay man na gobyerno ang kapot kan rendas kan gobyerno maging presidente kung siring man giraray sa mga dating tao na pabalik-balik sa posisyon, pinagkuka sa mga dating taong mayo manin naginibo, mayo talagang mangyayari. Magabot sa Kongreso, si Congressman, kung tapos na si Agom, kung tapos na si Agom, si Aki, kung tapos na si Aki, mabalik na naman si Ama. Sinda na sa mga tugang tasinda na lang po ang poderosong magkapot kan rendas kan gobyerno na maggibunin mga batas na susunodon kan mga namamanwa. Mayong poder ang gustong senador, mag-congressman na mayonin perak. Ehemplo na sa barangay. Nangunyan,
Kay kinakaputan na naman kan mga poderosong mayayaman na mga politiko. Barangay pasanayan tanganing sa indang manok gumana. At tanganing pagpili kan liganin mga barangay kapitan gumana naman sinda. Iyon na naman ang ilalaog sa konseho. O di arog na sana kayan ang sistema digdi sa tuya. Ay masakit. Hindi ko po kuya cha. Hindi ko na intindihan. Daw ano tang gibuhon, ano tang mga maray na kaisipan, considering ang mangyayari, ay nako, si mga igwanin maray na kaisipan, dai makakapasiring sa pwesto huli nga ni kan nababarang kayawan kita kan mga dambuhalang mga may puder na yan. Kaya, digdi sa may Sudan, ano ta nagkakaigwanin, pwede nang magkaigwanin full-scale civil war. Haloy na po yan. Kawasa, nagkokontra sa gobyerno, so ibang mga nagre-rebelde huli sa salang sistema sa paggugobyerno duman sa Sudan, mga tuga. Kaya ang nangyayari na, mga ordinaryong namamanwa na nagaralaban-laban. Kaya sana po dahil ni magabot sa puntong araw kayan mangyari mandigdis sa tuya. Aram ko ang mga Pilipino may mga marahay na buot, asin may marahay na mga kaisipan, mga tugang. Kaya sana po ining mga bagay na ining nangyayari ngunyan na mga panahon sa tuya po ini mga tugang na pag-atid-atidon. Kay Rakman kan sa tuyang mga aking masurunod sa tuya. Sa mga maabot na panahon sana day naman lugod ninda pangarugan kung anong mga nahihiling kan mga ngunyan pa sa ng bagong malaog sa pagserbis sa gobyerno. Ini sanang sa barangay na ini mga jóvenes na dapat nga niyan eleksyon sa barangay, dayan pinakikiaraman. Dapat nga niyan eleksyon sa barangay, gabos yan independent. Mayo dyan in grupo-grupo. Kundi nagkakigwanin grupo kapot nga ni kan mga darakulang mga politiko. O maggrupo ngaya kamo Ika ngaya saldi, kumakanin grupo kaming yang bahala sa grupo mo. Arog kayan, dapat nga ni dahin pinakikiaraman. Digdi nagpupun sa barangay mga tugang na mabago kung talagang gustong baguhon niya to na paggugobyerno. Pabayaan niya to sa barangay na magmulde. Kan sa indang buhay, kan sa indang programa sa barangay, dahil pakialaman kan mga poderosong politiko. Hindi, barangay kaya, yun ang nagiging armas ninda, tanganing day sinda mahali sa mga maabot pang eleksyon. Kaya masakit pa, 4 minutes mga tugang, ako po lohay-lohay ng maparam ligdi sa laog na sa tuyang programa pang Webes na edisyon, ini po ang programa nga Bicol Connection. Salamat na maraming sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Salamat sa gabos na nakatutok sa samuyang Facebook Live, Twitter, YouTube. Paki-likes, paki-follow and subscribe sa samuyang YouTube channel and pwedeng i-share po ninyo. Thank you very much, Badugang. Si Karondang Philip Barasenan sa tuyang nakaibanan ngunyan. Si Engineer Chaboy na obra sa main control, si Ricky Sagayap dyan sa information, and si Jimmy Guanzon daman sa transmitter side under the supervision of Engineer Abilin Dontoralion sa moyang Chief Engineer. Ay, sa mga nag-text sa kuya sa cellphone, thank you so much po. So nagpaabot nin reaksyon. Sana mabisto kita. Salamat sa mga pinagpapaabot mong mga reaction. Salamat po, Ako po matungan sa indong amigos sa radyo ni po si JB June Verdiflor, mauran na pagka Aldaw Canwebes. Ingat-ingat po sa mga nagbabiyahe ngunyan. Bye-bye.